استغفر الله العظيم وحضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام سيدنا وشيخنا ومعلمنا وأستاذنا خصوصا مصنف هذا الكتاب شيخ عبد القادر الجيلاني شيخ من أخوات محمد بن عبد الكريم السمان الباني شيخ محمد بن شيخ عمر البدني الجيل بن السوداني شيخ محمد عبد البنجري شيخ الزيني بن عبد الغني البنجري أن الله يولد نجاة بالجنة ويوم بهم وزرارهم ونضع الرجال المحصوليتهم وكراماتهم لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين. Halaman 86 bawah, paling bawah. Habisnya? Anu, jilid 1. Ada 2 jilid. Ada 2 jilid. Belum. Jilid 1, 86. Dua jilid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Summa qala la nihayata limuzammika in arja'aka ilaika wa la tabruk madatuhika in azhara judahu alaika. Artinya tiada berkesudahan, la nihayata, tiada berkesudahan kecelaan engkau paling bawah. Tiada berkesudahan kecelaan engkau jika dikembalikannya engkau kepada engkau. Kadang kalau ada babisan celaknya tuh. Celak kita ini kada babisan, ada terus. Jika dikembalikannya engkau kepada engkau. Dan tiada habis kepujianmu jika dinampakkannya kemurahannya atasmu. Kada habis-habis kita memuji Tuhan, namunnya kita dinampakkan Tuhan kemurahan Allah Subhanahu wa taala. In ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Dinampakkan Tuhan kemurahannya atasmu, kada habis-habis pujiannya, kada habisan. Tadi telah disebutkan bahwa tiap-tiap yang akan dikerjakan hendaklah minta pertolongannya serta pemeliharaan dan bimbangi dan bimbingannya, minta peliharaan dan bimbingannya supaya segala pekerjaan itu dapat diselesaikan dengan baik dan sempurna, yang ia membuahkan kebaikan-kebaikan yang tiada diputus-putusnya. Kebaikan terus. Inilah tandanya orang yang dipilih Allah menjadi kekasihnya, selalu berbuat baik. Kalau tiada demikian, maka segala amal taat itu tiada menghasilkan kebaikan. Kalau kada dikasih Tuhan, kada ada kebaikan, tetapi adalah kejahatan semata-mata. Karena Tuhan kada memberi. Karena pekerjaan yang tak ada bimbingan dan pertolongan daripada Tuhan, itu semuanya akan mendatangkan kejahatan saja adanya. Inilah tandanya orang yang dijauhkan Tuhan daripada berhampir kepadanya. Salah terus walaupun sembahyang, riya inya.
Walaupun sembahyang luput bacaannya, nah itu Tuhan kadang beri pertolongan. Orang yang diberi Tuhan jujur harus sembahyang. Kun bi awsafi rububiyyati muta'alliqan wa bi awsafi ubudiyyatika mutahaqqiqan. Jadikanlah dirimu dengan sifat-sifat ketuhanannya bergantung dan dengan sifat-sifat kehambaanmu bertetap. Sifat rububiyah ketuhanan seperti kaya, kuasa, mulia, tinggi dan lainnya. Sifat ubudiyah seperti fakir. Ini namanya jangan merasa sedih karena kita iftiqar kepada Allah. Jangan merasa kuasa, jangan merasa mulia, merasa tinggi. Itu sifat ubudiyah, rububiyah, sifat ketuhanan. Nah, kita bersifat ubudiyah aja. Berarti fakir, lemah, hina, rendah dan sebagainya. Inilah sifat kita yang ketetapan. Itu Anda. Hina iya, lemah iya, fakir iya, hina iya, semua. Dan hendaklah selamanya kita akui semua kita tak ada yang bersifat rububiyah. Hanya kita boleh bergantungan dengan Dia. Yaitu bahwa kita menilik, mengintainya bahwasanya sifat-sifat itu adalah sifat Tuhan. Maka apabila senantiasa hamba mengintai-ngintai sifat ketuhanan, seperti ditiliknya bahwa tiada yang kami, tiada yang kaya, tiada yang kuasa, yang mulia melainkan bagi Allah Ta'ala. Itu tiliknya pandangan hati. Dan tiliknya pula bahwa bagi hamba itu adalah sifat lawannya. Nantinya akan diberi Allah baginya dengan sifat-sifatnya. Karena Allah memberi, bukan kita. Maka dikatakan bahwa hamba itu kaya dengan dikayakan Allah. Kuasa dengan dikuasakannya. Mulia dengan dimuliakannya. Demikianlah. Tetapi bukanlah dengan arti beri yang sebenarnya. Maka untuk jelasnya bacalah yang berikutnya ini. Mana akak jangan merasa. Nah, karena Tuhan beri aja. Man tawaddu'a rafa'allah. Barang siapa tawaddu, Allah yang mengangkat. Man rafa'a wada'allah. Barang siapa merasa tinggi, Allah andak ke bawah. Kalau musallih rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-darain. Amat nih. Yang sama takkan. Ini muka ambil. Masih taubat lagi. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-darain. Dan jika maksiat itu hasad, artinya dengki, maka tiada wajib dan tiada sunat atasnya memberi tahukan dia kepada orang yang didengkinya akan dia. Tetapi makruh yang demikian itu dan terkadang haram. Hanya wajib atasnya menyesal dan minta ampun kepada Allah Ta'ala. Serta tiada mencita-cita atas kembali kepadanya. Inilah perintah taubat yang menggugurkan dosa yang disebutkan Syekh Majid di dalam Ubab dan kitabnya. Adapun taubat yang menghasilkan jadi siksa, maka tersebut perintahnya di dalam segala kitab fikih syahdan. Disyaratkan pula tatkala taubat itu bahwa jangan ada ia pada waktu gargara, yaitu waktu hampir keluar ruh, tatkala memandang malaikat rahmat atau malaikat azab. Dan jangan ada ia pada waktu terbit matahari
dari maghrib, dari barat, karena pintu taubat pada waktu itu tertutup. Maka tiadalah diterima taubat segala mereka yang taubat pada waktu itu, sama ada pada hak mukmin yang asy atau kafir. Inilah mazhab Asy'ariyah. Adapun mazhab Maturidiyah, maka syarat yang tersebut pada taubat kafir juga. Adapun mukmin yang asy, mukmin yang maksiat, maka sahlah taubatnya pada waktu gargharah, waktu dicabut nyawanya, dan waktu terbit matahari dari maghrib, dari barat. Dan telah terdahulu sebutannya taubat orang yang murtad itu tiada diterima melainkan dengan melafazkan 2 kalimat syahadat dengan segala syaratnya yang telah disebut di dalam pasal yang ketiga. Soal, apabila taubat seseorang daripada suatu maksiat dengan segala syaratnya, kemudian maka jatuh pula ia kepada maksiat, itu adakah batal taubatnya daripada maksiat itu atau tiada? Dan adakah kembali maksiat atau tiada? Jawab, tiada batal taubatnya daripada maksiat itu, dan tiada kembali maksiat itu, dan tiada kembali maksiat yang taubat ia daripadanya. Dan kembalinya kepada mengerjakan maksiat itu suatu maksiat yang lain pula, wajib atasnya taubat daripadanya. Tagawi pula, taubat pula, tagawi pula, taubat lagi. Dan sahlah taubatnya yang kedua apabila diperoleh segala syaratnya. Demikianlah dikiasakan yang ketiga dan yang keempat dan yang kemudian. Soal, adakah wajib membaharui taubat apabila ingat akan dosa yang telah taubat ia daripadanya? Jawab, tiada wajib membaharui, dan tetapi sunat demikian itu. Soal, adakah sah taubat daripada suatu dosa serta mengekali akan dosa yang lainnya? Jawab, sah. Jawab, sah. Taubat daripada setengah maksiat serta mengekali akan maksiat yang lain. Dan jika ada maksiat yang dikekalinya itu dosa besar sekalipun, dikarena muwafaqah sekalian ulama atas bahwasanya kafir apabila masuk Islam ia dan taubat ia daripada kafirnya serta mengekali ia akan setengah maksiat, sahlah taubatnya dan Islamnya, dan tiada disiksa ia melainkan atas maksiat yang dikekalinya kemudian daripada Islamnya. Adapun segala maksiat yang diperbuatnya di dalam kafirnya, maka diampuni Allah Ta'ala baginya dengan Islamnya. Hibah itu syahdan. Hai sekalian ikhwan, hendaklah istighfar, berbanyak-banyak taubat dan istighfar daripada segala maksiat pada tiap-tiap malam dan siang. Dan janganlah engkau jemu daripadanya, karena Allah Subhanahu wa taala mengasihi akan segala mereka yang banyak-banyak taubat daripadanya. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab wa faqani Allah wa ikhwani billahi wal ta'ati wal mutabi wal ghafara li wa lidayya wa lahum liman intafa'a bi hadzal kitab. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala